Ora nos a scucha di e problema cu tin maestronan cu a gradua di ipa y ta sin trabou, nos a trece e solucion pa esey dilanti. Y un par di ora despues, Minister Andy Croes di partido mep a yama nan aden. Algun ora despues, señor Mike Eman di partido avp a yama nan aden. Ke men bo ta wak e ora ei kon e dos partidonan grandi tradishonal aki ta operá, hasi politik ku esho pasobra realmente nan no a bin ku un solushon te awor aki pa e problematika aki. Nos si a tresé dilanti i mira e diferensia kon red ta solushoná un problema i kon den prensa Minister Andy Croes a duna indikashon den ki direkshon lo e kier solushon'é. El a bisa ku nan ta studiando pa ofresé algun kontrakt di un aña òf dos aña pa algun trabou ku no ta di dosente, ke men bo ta oumentá presupuesto di pais Aruba djis pa keda popular, pa no pèrdè voto òf pa gana voto, miéntras ku anos a ofresé un solushon ku ta budget neutral, cu no ta aumento di presupuesto di pais Aruba y un miho solucion pa e grupo grandi aki di docentenan recien gradua. Nos a tuma na cuenta e tendencia nobo cu tin na Hulanda, institutonan pedagogico na Hulanda ta forma docentenan vir 18 awor aki, es decir cu e docentenan cu ta gradua awor aki na algun instituto pedagogico na Hulanda ta por wordo emplea pa muchanan di kuater aña te cu diesocho aña. Pakico? Pa dos motibo. Uno, e realidad di e scarsidad di maestro a motiva pa bin cu innovacionnan, pero tambe e mundo a cambia y pedagogicamente bo tin cu haci cierto cambionan. Kico ta e cambio? E cambio ta cu un mucha of hoben awor aki e tin tur conocemento den su man. Pasobra e ta Google, e universidad di Google, bo tin tur informacion. E maestro no tin mas pa siña bo conocimento. E no tin mas pa siña bo un materia. E rol di e maestro a bira di ta motivador. Bo tin cu motiva un mucha of un hoben. Un mucha motivá ta siña tur kos di su mes. Anto p'esei, awor aki ora ku un dosente gradua na un instituto pedagógiko na ipa tambe e tin tur e tools pedagógiko pa ta un motivador di mucha i hóbennan. I bo por empleá nan den skol primario, spesialmente nos maestronan di papiamentu. Nos a introdusí Skol Arubano Multilingual na tur skol. Papiamento komo idioma di instrukshon, nan lo por hasi un ekselente trabou si nan ta deseá esei, nan ta bira dosente full time i tin espasio, tin penshonadonan ta aserká mi bisa mi, nos ku mucho gusto nos ta sede nos lugá pa e resien graduadonan aki, pero nan ta hasi un apelashon riba nos, so nan ta bisa ku no tin maestro. Ke men, ora mi tabata minister, mi a papia ku Inspectie Onderwijs, ku Directie Onderwijs, riba e tendensianan nobo aki ku tin na Hulanda. I e departamentonan aki ta den kontakto kontinuo ku Hulanda. I bo por, si bo ta bisa oke tin kuadro legal, bo por bisa wèl vooruitlopend bo ta bin ku un beleid riba e wetswijziging, bo por kumsa implement'é. I i e maestronan aki lo por haya fulltime job Como maestro budget neutral sin cu bo ta aumenta presupuesto di pais Aruba. Awel esey ta Partido Red Democratico su diferencia cu e partidonan tradicional. Nos tin e vision, nos ta innovativo y nos ta respeta placa di pueblo y no ta aumenta gastonan innecesariamente.